A day in my life kas dati nga estudyante nga dumbbell iso nagsardeng latan. For today's video, Biyernes Santo garud tata, kadagitoy garud tiganap mi kada Biyernes Santo. Tumultulong kami nga agdekorar tay may prosesyon nga Sancto Entierro kin Mater Dolorosa. Panata mi met nga babakla no kastoy nga Semana Santa. Taore babakla kami ket pinagpapala pa rin kami. Kadwa mi garud dito nga nagdekorar dagitoy babakla nga kung kunada nga pinaglipasan na ng panahon. Mumuray man adda edad dadagitan kinapipigsada lata, awan lata mga yat kinyada nga muna nga voluntary exit. Nga maging tutulong ka talaga dita, tamang angot ko gaminan nga idasardan dagi dyan naiimas nga makmakan. Amoy umot kinyakon no naiimas sa makmakan tinakay dasaran ag malipata kun ti bokabularyo kun tay ag dieten. Ngam ti kapag paiswanan na, hindi na talaga ako natutuwa sa bagi ko. Permi gaminin nga globo na kung ti kakapanganan. Sapay agsasarunupay ti atendarak ko mga ganap ko. Hantuloy umanayon, dagijay nakaredy nga isuot kon. Nasukat da pa'y madagijay, idi nakutungak pa'y. Ngam talaga next week, ipay-paysukon niya talaga itag dieten. Iso dagijay gagayom ko dita pang nga asiyo, madidakpay lang man nga imbitaran. Tadyak nga talaga malapdan iti mangan iti adu, lalo no paborito ka makmakan dagitay nakadasar. Biyernes Santo tata, bawal pa lamangan iti karne, iso puro seafoods kadalamlamos iti kinnan mi. Kalpasakar nga nangan iti ado, napanak mat anagin tutubkel kinagin tutulong mat atap na nga kababain mat nga makunada, nga jay lang makan tinalmanak iso nga dana. Narigaten, no adda ti pakaistoryaam. Agalas 3 garud idinalpas kam nga nagdekorar. Kaiya pandan di simbaan dagitoy may prosesyon. Gagawid kami pay garud dagiti babbalay mi tapang kami mama agdigos kini agkawos iti basit. Tama pang kami mama makiprosesyon. Tama pa may mangkitaan dagiti bakasyonista nga nagapo di Manila nga feeling artista. Kunada pay met aduda nga talaga. Nga mas makailiw nga talaga idi agkakauna nga no kasi nga Semana Santa bawal iti makaringgor. Lunes Santo pay lagamin idiket awan makita mo niya warawara. Ngem tata awam dagijayen nga pamatidan. Tauray Biyernes Santo tata ket adulat tama dagijay agtutugtog tinapipigsa. Dagijay tupay daduma kaagbabartek da. Hanga talaga ammo dagituyen kabataanen dagijayen nga pamatin. Pamati idi agkakauna, pamati dagijay babaket nga hangag pampanti nga kunada. Ngem oray pay nukas jay naipamana makidi dagitoy kabataan nga nukas toy nga Biyernes Santo ka makiprosesyon da. Karamihan gamin dagitay nakiprosesyon ka puro kabataan. Kaasi ni Apo awan tinakita ka bakasyonista nga feeling artista nga umarte-arte. Baka daman tag comment ditan na pangka nakiprosesyon kinadda ka ti simbaan ngem sa bali met ti apamukit-kitan ngem aminem mo man wenno saan uray met sika kasjay ka met no dadduma. Ngem ti kinado nga talaga ti nay video kuman man ugayam nga nay video ti bagbagik. Iso video man habang ado pay lati tao kinadanak pay lati simbaan. Ngam ado nga talaga sika tinakitak nga gwapo. Hala nga Biyernes Santo ay na po Diyos ko makabaso la manen. Ngam syempre hanga malpas da iti nga video no hanak nga mangan ti binalay. Uray permi nga bumtaken ti baki kun ti kakapangangkon.